tema sana urekebishe muziki wewe. Ikitinto turaswa mutwa. Matana kugira ngaki ntambere nde tore mwana ki. Kiniko kanyora. Mara nicha, nyora yo prata. Nicha, nyora yo sister. Paro. Ngosoka ngora yenda ndi sabali tambake. Ono kogoteneneria ariko nesigo ikire. Bakekero ngwirana ngorige egara tukaransense tubeke umuziki uri obe asuta kingoya. Sawa, osama kwa tena bayani. Okay, nabo contact ante hivi. Agenda ready. Yes sir. Sawa. Hai. Wano data. Zibiona uwa kabungu haruka. Nige ndugu kanga papa. Ndugu za kwa bintu. Kanchi ngende ngikaransense. Igita. Irententi. Ogo bugibuna kinanda. Agerka. Torenga itakuwa. Azu. Lakini I got a friend. Nanyore tomo sana. Musacha kusumu kudai. Msichana kama mimi. Amelewa, jolewa. Na bante betina nywa mire, lakini maisha ya kwake ni ngumu. Na yo taruchi byangu cyoro cyandike bono bune. Majana yura cyandike ndimo cyandika. Ono nali kwarorega iga. Yita kwa siri yangu na wewe. Tumendi nima ndiko bisasi. Ayume toko sipira uko bizari nyore bya. Akini woko nyu yabe ya kiromon. Njelomia paka ambise. Nitaficha. Niliona vile huyo I promise you nitaficha. Wacha zako wewe. Iko to nyegeni. Ukificha ni sawa. Nisipoficha ni sawa. Na lakini to nyoga ndote bya bana. Mbando kibono mbate ngote. Okay, yendra. Mesiki. Na bora beke na nili kondo mun. Okay, moiseke kyoyu. Okay, ni rafiki yangu. Kama friend. Tanda ko. Na ukamonyore meteime mukababa san kengi. Mborizo niuri. Kwani kayote tumundanyo rumunta mako friends. What is a friend? Uranyora rende nabarogi bamutumite bagutabana. Ata na akoroche ko gweta ne ronte betwana gwachiru chabo. Chamo. Lakini ura muito hod. Ngingo muburi. Njomi ya tumata tana wiro nyuma komotira. Hapana siezi. Niliona vilali neresea kuna kashida. Oroche na tukizafanya deal mchenaye. Ndote mambia to akende gato tumsaidie. Deal ke yote to akenje. Tupate tu small amount. na kuburi na bani nakibona ibikiko biko nabokera nakibona ibikiko byambolire yani mwana oyo nyamusi eye nerengera nkoreire baki ibikiko ko runyomba bakakiuma ko nabonko nakwibori ngabamindu nakibona ibikiko byane na begete egepira gya kapo ikeliye gekoro nyabosobunana yani yotugutira okorire pi yankira nyanda muburi na ngore gasi nyanda mbori na hakinya sawa alonko ndio nane jisangendega njigati kichecho ile choimi arengere irire ntonkere nyaboka kwanite yaboke Kaibana nyaboko inyumba banaga kali. Yaboke. Mama. Mchango wa.
Sabiri kumba sabiri omoitongo Mano nyakundi korwaria ria mituga Obeiro mosani womoyo Obeiro mosani womoyo Indo chingane vikone nche wachana nae Dora chenka mamia nenche tomenye nae Naririra kore nkoro yane nikore nae Ninyi webu ya ekero ero kwengi na wabana bane Songo nalingio wagerire na tarire ge Kongo na yewe kanyanjete sabiri onye na yenganyete sabiri otebaya wanzaretie sabiri ani nayo mesetie sabiri na yewe kanyanjete sabiri onye na yenganyete sabiri otebaya wanzaretie sabiri ani nayo mesetie sabiri Obokere mambito chekerisi Esimikinda ketete wapisi Oboyega nchotweve kamisi Chivese chichane chiwate kari Abaisi abubande tobabwate kari Ndo huyu wachana fija. Ukaya pita. Nzuri. Mama acha niwache kidogo, narudi. Karibu. Mukayana zote kesate na ukoni. Una kwani na iwe buya ekero ero kwengi na baba sikubaya. Mbwategerete kyo ukwana. Yebo. Ngategerete pina ninchi na kwani. Kono montondo kunkwani nsema. Ndili kyote kitu akinchina. Ena gote biasen pata small amount tomokonya tomogore nene chianga. Yani style yari koroka na puri korba kainse. Baba kwale yani umunyabebe. Aitwerochi. Kibona ngiroti. Instead yoko te mamu mina kwa chibe so chake biashara no konya abantu. Okay, ochirochi nyumba. No chirochi nyumba. Madha kuna pesa. Okay, hata kama kuna pesa konazo ni za kusaidia watu kunje. Kanyagia chini wewe. Instead onte tochore diji na kitokwenda gotinda. Ayo nte nchiko gorero mukungu bomuntu chianga fanda manyomire abwatu musacha. Onye nyasaye wanje tacha ndeki. Ayo ningo guchikomokonya. Ansani. Ikina kurande mama mwana ne. Kwarari. Ngana bwa matambo kiwa ni mama. Ndaragira chimuni chiro saka ndoro spinach ndaragira. Amanyire konyoranga. Kumbe umwise kuri mukamu murungi nirisha mukambe kurete buka kurete chuma kurete igandi rimagoro bari busibia agasiara mujagani rocha ba nonyuma ekere riye chimuni kuburiye riye chimuni rocha nasi alito bituma igo mama nonye ne bintu nasi bichikombia none kemo bichikonge yore magana manyanga iyi nusuta ya rolekanire abatima nitigo seninchenkwa neisa chanjira nenga omwana oyo tugutire bintu nkoreire pi mama bamba nyamusa chiriko togambera ka chebono gati yani igonsinyire kingo kora ngiye bintu mbere nyamba none kama goteke na tarani nyomba na harusi babo mwana one gote ikena nyorire nza ebintu nagasibire bingera ngo sibe bintu bitatu manyanga nona masaba ya bukato masaba ya bukato abwato boto atwaro boto bwara yibaga imanyetenga ejabu yekingoko nere koretwa yakora yabe kubondo ngoro yo bochabu nera yo bochabu mama saba rora babone bataririnda ndi komanye rora ayana masaba bukato mama nakitoko musibati musibati yo nchambiro ndiro moto yani igonsinyire na ninkingo kora nyabukone igonsinyire pi Intungire bwa kwandite ndimo barabona tukurara bona kabwato kagende chikoni nzebono bidirende mukahira na nyumbani na nkibono kelibwa tabatabonde tabana mama ngoto natenya musi akandwani akakurwa agantiringeranse utalibonde
Mama ngwarengani. Musipate ngotangentare ntate kwa. Chikoni papa ngenda. Tikona kutina ngenda. Nandwa. Mujaya gotige. Ngarari baganga. Egero mwana onondo kekereja. Mukaya gachangati. Nandwa nyese. Bali na mukaya gose mukaya atitakanyorugo. Mukaya stakanyoro hakumba.